Até meurumpok ayah teuh pakon han takheun seujahteura di ateueh droeneuh ayah beuh. Ié ayah até meurumpok ureuëng laén, "Assalamualaikum, seujahteura di ateueh gata nyak beuh." Até meurumpok ngon aneuëk pakon han tajeuet kheun, "Assalamualaikum, seujahteura di ateueh gata aneuëk beuh." Nyan cicék keulayi nyan, nyoe janggal atra nyan peue keuh. Meunyoe nyang ka u likot na meunan, nyoe lheueh nyoe bék lé meunan. Nyan ban. Rabi saleh. Nyan. Óh lheueh nyan meunan cit, ureuëng geujak ngon honda, na ureuëng laén geujak ngon geubi saleuem. Até ayah geujak ngon tapak, paléng-paléng lansam honda sagai. Lansam sét-sét keunong bacut. Mi kalon lé gob itanyong soe ijih keu ureuëng jak tapak nyoe. Pakon tanyong meunan? Kukalon teuka trok ikeue gobnyan honda ka irem, ka ikendok. Ijaweueb lé gob, "Oh yah nyan." Nyan, hai teujeuet bi saleuem. Meunyoe ngon ureuëng laén tabi saleuem, paléng kureueng talakée meuáh. Ya, meunyoe ureuëng awai jameun, geulakée meuáh. Meunyoe aneuëk-aneuëk miet jameun, di saát geutanyoe taweng itangen, na ureuëng chik jak tapak, makna ureuëng chik ureuëng i ateueh geutanyoe, treun itangen. Treun itangen, uhu. Ya. Meunyoe meukarat that, ya, berarti tangen teuga that iplueng, nyan yoh gohlom trok ngon ureuëng jak tapak, nyan grok ju itangen, nyan sara plueng ju tulak itangen lom. Lheueh nyan baru ceuet keulayi. Nyan geutanyoe jameun-jameun meureujeih. Ya. Jadi nyan adab hak sesama Islam nyan nyang ka gadôh nyan peupasya keulayi. Sabab Nabi neuyue peupasya saleuem. Deungon salam nyan geutanyoe akan bertemu batin dengan batin. Deungon salam menghilangkan rasa marah. Dengan sebab hilangnya rasa marah, nyan akan mengakibatkan kepada hilangnya kedengkian. Dengki sebab jih ureuëng lantaran beungéh. Ya, nyan meunyoe ureuëng na meu'en-meu'en geuh keu gob, watée geuduek nyang meusé gobnyan meu'en geuh keu gob, nyan hana peue nak tanyong peue sabab. Neutanyong pakon droe na beungéh dua. Oh, hana beungéh ku ilong. Kon ci peugah pakon. Pasti dengki nyan gara-gara beungéh. Óh watée tameubi-bi saleuem, beungéh nyan gadôh. Watée gadôh beungéh, gadôhlah dengki. Di samping daripada salam itu adalah zikir dan doa. Ya. Keu ureuëng laén tameudoa, keu ureuëng chik geutanyoe, keu keurabat geutanyoe, beuleubeh lom tameudoa. Lé geutanyoe ayah keu ureuëng laén tameudoa, keu aneuëk, keu cucoe teuh, beuleubeh lom tameudoa. Dan geutanyoe ureuëng tuha-tuha gampông, payah tapeurunoe generasi geutanyoe. Ya. Payah tapeurunoe. Kiban tapeurunoe, bi saleuem keu aneuëk miet. Tabi saleuem keu aneuëk miet. Paleng kureueng dudoe aneuëk miet nyan ibi saleuem keu geutanyoe. Nyang paleng kureueng. Até dudoe keu ureuëng laén ibi saleuem kareuna ka biasa. Ya. Sehingga meunyoe geutanyoe ka biasa tabi saleuem keu aneuëk miet, nyan até lewat geutanyoe aneuëk miet nyan ka ipreh saleuem. Ya. Atau awai beuet lé jih. Nyan berarti geutanyoe ka tadakwah. Ya, ka tadakwah syariat kepada aneuëk geutanyoe. Meunan cit geutanyoe ureuëng inong, tapi keudroe-droe teuh. Ya, meunyoe ureuëng inong meurumpok ngon ureuëng agam nyan hana sunat kan? Ya, meunan. Tapi keudroe-droe teuh. Walaupun tajak ngon tapak. Tajak ngon tapak sama-sama bak jalan, tameusie bak jalan. Na sunat bi saleuem. Sunat, sabab peugah lé Nabi, talaki, apabila bertemu orang Islam dengan orang Islam, maka berikan salam. Peue keu bertemu nyan ngon kenderaan ngon kenderaan, sidroe ngon kenderaan sidroe kon, atau sama-sama jak ngon tapak. Geutanyoe leubeh galak tateumanyong ketimbang daripada tabi saleuem. Meuteuoh até tateumanyong nyan ngat gadôh rasa sombong. Padahai na cara untuk tapeugadôh rasa sombong deungon bi saleuem. Até tateumanyong ngat gadôh sombong pih hana mampu bi tatanyong. Ya kan? Ka tataeu nyan abua nyan geuwoe blang. Luweue meulabô, bajée meulabô, cangkôi ateueh bahô geuh. Keupeue tatanyong, neuwoe blang abua? Na peureulée? Ya. Tateupeue gobnyan woe blang hana manfaat, hana tateupeue gobnyan pane geuwoe pun hana jeuet keu meularat. Na nyang aneh lom, lheueh geutanyong keudroe geuh, geujaweueb lom keudroe geuh. Pane neuwoe abua? Neuwoe blang. Nyan tapike ka hana masalah, ya. Dalam bahasa agama, geukheun nyan kalam fudul. Sehingga Al-Ghazali di dalam menyatakan lisan, bahaya-bahaya lisan, neutuléh lé Imam Al-Ghazali 20 boh bahaya nyang iteubiet inoe bak lidah. Mulai dari nyang paleng rayeuk sampai nyang paleng ubit. Hana anggota tuboh geutanyoe nyang paleng jai bahaya seulaén daripada lidah. Kalam fudul. Peue makna kalam fudul? Kalam nyang hana meufaedah. Nyang lagée peurtanyaan tanyoe nyan hana faedah. Watée sahabat neutanyong bak Nabi, "Kiban ya kheun donya, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Halaluha hisabun, wa haramuha iqabun." Yang halal daripada dunia itu dihisab, yang haram daripada dunia itu disiksa. Tanyong geutanyoe bunoe pane neuwoe abua, haleue, ya. Hana desya teuh. Uroe akhirat kiban? Geuhisab teuh. Lheueh geuhisab na geutiek lam neuraka? Hana. Jaweueb lé ureuëng, "Nyoe meunyoe geuhisab-hisab mantong, hana yo ku." Nyan nyang bék. Tulul hisab minal azab. Panjangnya pemeriksaan, panjangnya pemeriksaan itu adalah bahagian daripada azab. Sesudah selesai pemeriksaan, kita diperintahkan masuk syurga. Tetapi pemeriksaan dalam waktu yang lama. Ha, pemeriksaan itu adalah bahagian daripada azab. Bék ilée tapeugah pemeriksaan uroe akhirat. Nyan di dalam mahsyar nyan nyang disaksikan oleh seluruh makhluk. Sweeping mantong meunyoe treb lheueh. Iwak darah teuh. Sweeping, treb lheueh, itreun darah teuh. Salah teuh tapastikan hana, tanyoe KTP na, geutanyoe kon ureuëng nyang dicari, dalam tah geutanyoe tidak ada barang yang berbahaya. Tapi na tah teuh tujoh boh. Até sweeping nyan cukôp treb lheueh peuriksa geutanyoe. Nyan meudhôb-dhôb jantong teuh. Nyan inoe donya, apalagi pemeriksaan teungoh watée uroe akhirat. Seandai jih, ya, seandai jih bak takheun lé geutanyoe, pane neuwoe abua, nyang geulantoe tatanyong pane neuwoe nyan tapeuduek bak kalimat nyan, tatuka deungon kalimat astaghfirullah. Lôn lakée amphon desya, ya Allah, bak Droen. Allahummaghfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Meunyoe rhoh dalam waktu mustajabah, ka ubena desya reulée mandum. Nyang tanyong jih bunoe peue na faedah? Hana faedah sapeue. Dan nyang cukôp gura lom, gara-gara geutanyoe teumanyong nyan, terpaksa ureuëng laén harus membuang waktu. Na nyang lom nyang leubeh beubahaya, gara-gara geutanyoe teumanyong, reuloh ibadat gob. Gara-gara geutanyoe teumanyong, reuloh ibadat gob. Geutanyoe ka lheueh tajieb ie, ka saboh glah, kueh na meulhée krek ka tapajoh. Na ureuëng sampéng geutanyoe, ie hana geujieb, kueh hana geucilét. Dudoe hai tapeutheun tatanyong, "Neupuasa pak nyoe?" Ipak nyan meupikeran. Kiban tajaweueb? Geuneuk jaweueb nyoe takot ria. Geuneuk jaweueb kon, sulet. Han geujaweueb, takot meumasalah ngon geutanyoe tukang teumanyong. Neupuasa pak nyoe? Hana geuseuôt. Nyan nyoe ka lheueh nyoe peurasaan teuh. Takisé, takisé, tabeudôh, taduek keudeh sagoe jih. Dudoe tapeugah bak ureuëng ideh, "Hana kutusoe peucop droe ku ngon pak nyan." Pakon meunan kapeugah, "Kuteumanyong tanyoe hana geuseuôt." Pane nyoe, kadang meudeuh geudeungoe tan, "Hai peue han deuh meukeue kucukeh geulom. Kan puasa pak nyoe." Hana geuseuôt, peue kon na awak peucop droe ku ngon geuh nyan. Ka brok zan geutanyoe. Bak geupeutimang-peutimang geutanyoe geujaweueb, "Nyoe ka lôn puasa." Nyoe. Ôt nan geujaweueb. Nyan meunyoe geujaweueb, watée geujaweueb, "Nyoe." Artinya, "Nyoe ka lôn puasa," meunyoe ria geuh nyan, habéh pahala puasa geuh nyan. Peue lom tatamah. Ya, peue pak ka neucok puasa nam. Alhamdulillah, uroe nyoe keuneulheueh singoh meuuroe raya. Berarti uroe nyoe uroe puasa keunam, ya kan? Singoh meuuroe raya. Nyan meunyoe ria teuh ban nam uroe ka iron na. Ban nam uroe puasa sunat geutanyoe, ka iron mandum. Pakon ria teuh keu nam uroe bunoe. Tateukeudi hana ria, grade ibadat itreun. Dari ibadat yang rahasia, itreun kepada ibadat yang tidak rahasia. Tanyoe tapeubuet ibadat ikhlas, ikalon lé ureuëng. Deungon tapeubuet ibadat ikhlas, hana ureuëng kalon, nyan nilai jih beda nggoe. Taseumayang witir, ikhlas, na ureuëng kalon. Taseumayang witir, ikhlas, hana ureuëng kalon. Nyoe dua boh seumayang nyoe beda nilai jih, grade jih beda. Nyang hana ureuëng kalon nyan neutuléh lé malaikat dalam ibadat-ibadat, dalam buku ibadat rahasia. Nyang na ureuëng kalon geutuléh dalam buku ibadat terang-terangan. Jadi, paleng kureueng peue? Watée tateumanyong lé geutanyoe, terbuang waktu ureuëng laén, terpaksa ureuëng laén. I ateueh nyan peue? Turunnya kualitas ibadat seseorang bila berkenaan dengan ibadat. I ateueh nyan lom kadang-kadang jeuet keu reuloh ibadat gob. Man meunyoe gara-gara geutanyoe teumanyong reuloh ibadat gob, kon bacut saho geutanyoe ngon awak jih. Hai putra, nyang tukang peureuloh ibadat geutanyoe syaitan. Nyoe geutanyoe tapeureuloh ibadat gob, man geutanyoe nyan kon bacut saho ngon awak nyan. Ya, gara-gara geutanyoe teumanyong, ria ureuëng laén reuloh ibadat. Maka untuk menggantikan bahasa-bahasa yang dianggap sombong apabila tidak bertanya, maka gantoe deungon saleuem. Meusi tajak ngon tapak bak jalan nan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," lewat. Hai kheun lé geutanyoe lé gob sombong. Meunyoe memang tateumanyong bunoe ngat bék sombong, gantoe deungon salam.